Good evening, guys. Aji bishi din bishi de moi vlog banai ase. Sabi, moi bosti de jai kena ase de. Sabi, bosti la nodi ena ase. Etu chutu wala nodi ase de, bosti de, moikhan la bosti de duita nodi ase. Sabi, yate sumo khan jai ase. Bridge etu ase. Nodi tinta ase moikhan la bosti de. Etu sobse chutu wala ase, etu dangor hoile toh bishi dangor hoi de. Etu Longleng district laga pani ala ase etu. Sumo toh ena ase, jai ase. Aro gari khan ki ki servicing tholobole karne yate ahe. Aro kheti khan toh sabi ena ase. Chalo, aro kali la vlogs te toh aro moi parile toh etu moikhan pani sukha kura la etu kiba kuribole, mas dhuribole jabole ase, pani sukha kuri dina. Etu pani te, etu olop niche te na, olop pani dangor wala te jabo. Jai na pani sukha kuri kena mas dhura la bi dikhabole try kuribo. Moikhan sob Khansa manu pura jabole ase. Sabi, nodi toh ena ase de. Christmas kun kun Timor Kohima te bohi ase, etu khan ke dikhai dia ase. Bosti te aha khan toh enjoy kuri thakibo, hoile bi kiba te boha khan na, city life khan enika ase de. Sabi, moi bi aji ahishe, hoile bi ahi kena bosti pongchi kena bhat sat khai kena rest kura piche te ahishe. Sabi. Mas bishi ase de. Hoile bi moikhan battery khan, ki ki khan pura bon kuri dise moikhan phale toh. Etu para mas khan bi bishi pai de. Sabi. Enika ase. Etia toh pani side toh dikhabole try kuribo. Aro etu khan na, sabi, ena la toh niphalabo lage. Khai kena kote, kot para khaise yate para kiba kuri dibo lage, philai dibo lage na. Pani khan kun kun Longleng manu khan ahile bi enaka laga chis khan toh niphalabo lage, sabi. Bishi letera ase. Aro etu toh ene bishi dur jaga howa para ase de. Spot toh bishi bhal ase de, manu picnic jabole na, opor phale toh. Moi etu jaga bi dikhai dibo, picnic spot na. Etu bi sabi, manu chill kuribole jaga bishi bhal ekta ase etu. Sabi. Pani bi etu wala toh dangor bi nohoi, nala bi nohoi, hoile bi enika ase. Mas toh bishi thakibo yate de. Aman camera bi bia ase, hoile bi dikhibole toh, camera para toh dikhibole napare. Hoile bi mas khan hoile bi, ki ki khan hoile bi bishi ase. Moikhan battery bi namare etia toh. Poila poila toh najana time te toh battery khan mari kena bishi mas khan toh khatam kuri dise, hoile bi etia toh jana piche te toh battery khan maribole toh ban kuri dise. Etu piche te mas bi bishi ase. Aro parile jal para mari kena dhuri. Aro net lagai kena na dhuri na khai. Enika ase sabi. Winter howa para suka la ase de. Etu pura dikhi ase na. Sob pani ja la rasta ase de etu. Winter howa para pani suka la ase de. Sabi. Picnic spot toh opor te ase, etu opor te na. Sabi. Etu opor te picnic khan kuribo, rest camp yate ase, bridge yate ase, kapra khan dhulai le bi yate sukai. Aro rest camp khan tu etu ase. Picnic spot tu ephale bi ase aro etu bi ase, sabi. Eman bhal jaga ekta ase de, hoile bi Longleng phale tu eneka ja aha kura manu bi nai na. Etu opor te rasta bi eman bi bhal bi nai. To moikhan kunba kunba jana manu hi ahe yate na enjoy kuribole. Hat toh ena ase, bosti manu laga. Gari khan sapha kuribole ki ki khan eneka ahe. Sabi guys, ena ase. Pani toh eman clean ase de. Sabi. Eman sapha pani ase, khabole bi paribo. Khabole toh charibi. Mineral water bi bhal ase de, yate la pani toh. Yate kosto kuribole ase moikhan. Sabi. Pani toh ena dangor ase de. Dangor bi nokobo. Etu toh nala nishina ase kobi. Aro dangor wala duita toh etu para bi bishi dangor ase de. Hoile bi etu toh Longleng side phale para aha la pani ase. Etu toh chutu ase kobi. Aro etu khan jaga te na phasi jal lagai le toh mas toh bishi pai de. Notun kheti kura khan, etu khan ena kiba kuri na ase, hoile ek saal te puji jabole ase etu khan toh, pani dangor hoile na sob loi jabole ase. Sabi. Bishi din piche te bosti te ahishe. Eneka laga bi eko bi special vlog dikhabole toh nai hoile bi ena berai na dikhai di ase. Aro town te thaka manu khan kun kun etu vlog sai ase, morom para like, share, subscribe kuribole napahoribi. Sabi. Jaga toh sai kena bi sai khotom nohoi de. Phone camera bi eman bi bhal nai manu la nishina toh na. Hoile bi para tak toh khichibole try kuri ase. Aro etu toh trailer ase. Kali la vlogs te toh aro etu para bi moja hobo. Kile hoile toh sob family khan sob jai kena etu mas dhora laga etu pani suka kuri na etu mas dhora la bi dikhabole ase. Toh etu video sai ase koile toh morom para subscribe kuri na na sai thakibi. Aro next vlog toh ki jane enjoy bi hobo pare. Aji toh kosto kuribo karne aha ase. Aro kali la vlog toh aro etu para bi bhal hobo. Etu para moi kiman pare eman town ke bi interest hobole na dikhabole try kuribo. Morom para skip nokuri na aro etu sa piche te aro next video bi rukhibole try kuribi, moi upload kuri dibo. Aro moikhan phale toh mas bi bishi pai etu para. Aro moikhan la traditional type moikhan pani kina sukai etu la bi dikhai dibo. Sabi. Pani toh eman crystal clear ase de. Sabi, aro yate toh Manu khan kunba ghor khan banabole ase naki. Etu pani nodi pathor para wall uthai na ase, sabi. Eman bhal para ase de. Aro moi niche bridge para ahishe, yate ase bridge toh. Etu khan. Aro etu khan toh etu December mohina par hua piche te January, February para toh hoishe. Etu tamul pata la ghas ase de. Etu sob chingi bole ase, chingi kena aro kiba te loi jabo. Sabi etu green green sob khuri te dikhi ase na, etu sob pata ase de. Tamul pata. Naga manu para kha toh. Etu January mohina muri, December mohina murishe koile toh sob etu takhan etu khuri te uthi kena sob chingi bole ase, chingi kena loi jabole ase, loi jai kena Assam te bikai, sabi. Etu moi la uncle la kheti ase etu. Moikhan bi ketiaba toh jai thake. View tu bishi bhal ase, aro kali para tu aro etu para bi bhal hobo. Sob ahibole ase, khandan kiman ase, etu sob ahibo, ahi kena moikhan etu pani jala hoile bi niche te na, oh, niche te, nodi toh nohoi de, hoile bi etu para niche te na, moikhan jai kena bacha, maiki, bura sob loi jai kena etu khabole ase. Sabi, age te dikha toh ena ase de. Moi toh kheti kuribo nai bhabisile. Moi la hisab te etu toh fishery banabole bhabna ase naki. Sabi. Fresh pani laga fishery banaise koile toh kiman bi bhal hobo na. Sabi, etu tuku pata ase. Etia aro moi la hisab te fishery banabole ase. Aro upor phale jai sabo. Kina thakibo etu sai sabo ekelog te. Sabi, etu check post cross ase de etu. Sabi, Longleng manu ahishe koile toh, yate check post ola toh, kunba toh para khan toh, eni uthi kena loi kena, etu para bi Longleng te loi jai. Aro moikhan toh eman friendly ase, kun ahile bi, Longleng manu khan ahile bi, aha manu khan ke sob ke welcome kure, sabi. Aro etu toh pani kheti ase, sabi de. Moi hodai enai thakibole mon jai. Hoile bi, ki kobo na. Aro etu khan toh tamul ghas ase de. Etu pura sob toh pani kheti ase de, opor tak na. Etu June, July phale kuri de etu. Na, moi bi bhal para bi najane. Hoile bi moi la hisab te toh June, July ena kuri na ki moi bhabna toh hoile bi najane de. Sabi, tamul ghas toh. Etu bosti thaka manu khan ke thika nohoi de, hoile bi town te thaka khan na. Hodai bosti bi najai. Jabole bi mon nathaka khan ke thikai di ase de. Eko nathakile bi moikhan toh ena enjoy. Ketiaba ja toh aro bi jai thakibole mon hoile bi upai nai. Sabi. Yate toh kiman peace ase. Eko awaz sawaz eko nai. Gari laga pollution ki ki la na eko nai hoile bi kiman bhal ase sabi na. Yate ena buhibole mon ekta ase. Sabi. Jaka khan tu na. Etu tu, etu ghas tu, etu sal tu ola nai na ki na khai dise. Orange chutu wala ase. Aro etu tu dangor wala jat ase. Sabi. Etu bi moikhan tu orange koi de, dangor wala orange. Sabi na. Sai kena bi sai khatam nahoi. Jaka tu eman bhal ase. Moi sate moi jun aise. Aro kheti khan bi dikhai dibo. Etu piche te aro alag bi dikhai dibole try kuribo. Sai thakibi. Aro hodai etia bi koi ase de. Kali la vlog tu aro ekdam alag moja hobole ase de. Ton subscribe kun kun sai ase, subscribe kuri na rukhi thakibi. Kali la vlog te aro log kuribo. Aro etu sabi. Etu khan tu, etu tu moi baba moi jun para kura la ase de. Kokai khan la kheti ase etu khan. Etu tu hoile bi baba moi jun para mas dhalibole kunda la ase, hoile bi etu tu summer te pale mas tu pale kena eman bi dangor nohoa time te uthai loi de. Kile pani suki jai na. Pani age te thika nishina bishi komti ase. To etu para summer te palibo kiman tai dangor hobo eman hoa piche te uthai lo. Sabi, pani kheti kuri hoile bi eneka ase. Etu tu tita pata ase de. Sabi na, marcha toh kiman bi organic ase. Etu mol dhali kena ki ki kuri na kiba kura nohoi de. Organic toh bishi tan para uthi olai. Aro organic toh bishi tan para olai de. Apni khan bi jani rakhibo bosti manu khan. Aro ola bi kuti bi bishi nodhuri hoile bi bishi special ase. Mol khan ki ki khan dhali kena moikhan kiba nokuri. Etu para bishi organic aro etu toh tita kuti la ghas ase, sabi. Kile local toh eneka ase. Bishi bi bhal bi nohoi, hoile bi eneka olai. Sabi. Etu ekta khai kena dikhai dibo. Sabi. Organic ase de etu. Ladies finger ase etu toh. Aro bosti manu khan kheti toh ena kuri de. Etu piche phale ase. Sabi, pongola ase la ghas toh eman dangor ase. Etu ke kiman roots toh jai thakibo na. Etu khan sabi. Roots toh ena olai na ase. Aro etu toh bhat khan pata te bandi na jaile na. Etu dhali de, sabi. Ena banai, dustbin ase etu. Aro age phale la hat toh ena ase de, kheti ghor toh na. Bitor te ekbar jai sabo. Aro kunba jungle te jai kena harile bi, jungle khan te jai kena harile bi ena thaki de. Sabi, cha pata ase, taxi ase, pani ase, ena ase, khori khan ena ase. Ene yate bi khumabole pare de. Chutu wala marcha. Chalo. Hoise aro age phale jai na dikhai dibo. Guys, moi etia toh olai jai ase. Kheti side phale para olai na aro etu khan sabi. Etu khan bi moi dikhabole nohoi. Sabi. Tate mati ase. Etu bi fishery pond ase. Sabi. Etu bi kheti ghor ase de. Kheti toh kiman bhal ase toh. Guys, moi age te koa nishina. Aro kali la vlogs toh aro etu para bi moja hobo. Interesting hobo. Toh last tak sabole napahoribi. Subscribe kuri na rukhi rakhibi. Kali patai dibo. Moi upload kuribole try kuribo. Sambhali na. Kheti te, etu nodi te jai na aha la toh. Etu tini upload kuribole try kuribo etu para. Morom para sai dibi. Chalo. Yate end kuribo, kali la sabole try kuribo de.